Hoy, 19 de octubre de 2019, estamos en estos momentos frente a nuevos escenarios de agresión del imperialismo. Esta vez es nuevamente Siria junto al pueblo kurdo del norte de Siria. Esta agresión turca es un acto de guerra que condenamos porque está en contra de la soberanía y la seguridad del territorio de Siria. Aquí se está violando el derecho internacional y la Carta de las Naciones Unidas. Ayer el presidente Assad instaba a fuerzas extranjeras a retirarse de Siria. Reiteramos nuestro apoyo a Siria como Estado soberano con pleno derecho a defender su integridad territorial y soberanía nacional. Y al mismo tiempo apoyamos al pueblo kurdo que lucha por sus derechos postergados. Liebe venezuelanische Bevölkerung und Regierung Venezuelas, heute am 19. Oktober stehen wir derzeit vor neuen Szenarien der Aggression des Imperialismus. Diesmal ist es wieder Syrien zusammen mit dem kurdischen Volk Nordsyriens. Diese türkische Aggression ist ein Kriegsakt, den wir verurteilen, weil sie gegen die Souveränität und territoriale Integrität Syriens verstößt. Hier wird wieder gegen das Völkerrecht und die Charta der Vereinten Nationen verstoßen. Gestern hat Präsident al-Assad die ausländischen Streitkräfte ausgefordert, sich aus Syrien zurückzuziehen. Wir bekräftigen unsere Unterstützung für Syrien als souveränen Staat mit uneingeschränkten Rechten zur Verteidigung seiner territorialen Integrität und nationalen Souveränität und unterstützen gleichzeitig das kurdische Volk, das für seine aufgeschobenen Rechte kämpft. Observábamos con gran esperanza días pasados la lucha del pueblo ecuatoriano en contra de la política económica del gobierno de Lenín Moreno, en contra de la carta suscrita con el Fondo Monetario Internacional y en contra la desregularización y precarización laboral exigida en el paquetazo del Fondo Monetario Internacional. In Lateinamerika haben wir mit großer Hoffnung den Kampf des ecuadorianischen Volkes gegen die Wirtschaftspolitik der Regierung von Lenín Moreno, gegen das mit dem Internationalen Währungsfonds IWF unterzeichnete Schreiben und gegen die in diesem Paket des IWF geforderte Deregulierung und Prekarisierung der Arbeit beobachtet. Rápidamente un acuerdo entre la Confederación de Nacionalidades Indígenas CONAIE y Lenín Moreno, sin la participación de los trabajadores, la que modificará el decreto sobre combustibles, pero los otros dictados del Fondo Monetario Internacional seguirán en vigencia, en particular el recorte salarial del 20% para los empleados del Estado. Después de este acuerdo se ha producido una ola de detenciones contra políticos de la oposición y periodistas críticos. Aber es wurde schnell eine Einigung zwischen dem Verband der indigenen Nationalitäten CONAIE und Lenín Moreno ohne die Beteiligung der Arbeiter erzielt, die das Treibstoffdekret modifizierten. Aber die anderen Vorgaben des IWF würden in Kraft bleiben, insbesondere die Lohnkürzung von 20% für Staatsangestellte. Seit diesem Abkommen hat es eine Welle von Verhaftungen von Oppositionspolitikern und kritischen Journalisten gegeben. Indígenas se pronunciaron en contra de la criminalización de las manifestaciones y de los detenidos, pero no mencionaron las detenciones
mientras la Embajada de México en Quito abría sus puertas para recibir a los perseguidos políticos ecuatorianos. Indigene Vertreter sprachen sich gegen die Kriminalisierung inhaftierter Demonstranten aus, erwähnen aber nicht die Verhaftung von Oppositionspolitikern. Während die mexikanische Botschaft in Quito ihre Türen öffnete, um die verfolgten ecuadorianischen Politiker zu empfangen. Los políticos encarcelados son acusados de terrorismo, entre otras cosas, de ser responsables de actos de violencia durante las protestas. Todos los detenidos pertenecen al partido de oposición Revolución Ciudadana o son cercanos al expresidente Rafael Correa. Mientras tanto, la mayoría de los principales miembros de Revolución Ciudadana han sido arrestadas o se encuentran en el extranjero. Den inhaftierten Politikern wird unter anderem Terrorismus vorgeworfen. Sie seien für Gewalttaten während der Proteste verantwortlich. Alle Festgenommenen gehören der Oppositionspartei Bürgerrevolution, Revolution Ciudadana, RC an oder stehen dem ehemaligen Präsidenten von 2007 bis 2017 Rafael Correa nahe. Inzwischen sind die meisten führenden Mitglieder der Revolution Ciudadana, RC, entweder verhaftet oder im Ausland. El triunfalismo sobre el cierre del conflicto proviene de una idealización del movimiento indígena ecuatoriano, pasando por alto que este es políticamente muy diverso. No olvidemos que la CONAI y su instrumento político, Pachacutic, han hecho no una, sino que varias veces alianzas con la oligarquía ecuatoriana. Das Triumphieren über das Ende des Konflikts geht auf eine Idealisierung der ecuadorianischen indigenen Bewegung zurück, ohne die Tatsache zu berücksichtigen, dass sie politisch sehr vielfältig ist. Wir dürfen nicht vergessen, dass die CONAIE und ihr politisches Instrument, die Pachacutic, nicht nur eine, sondern mehrere Allianzen mit der ecuadorianischen Oligarchie eingegangen sind. Que el traidor Lenín Moreno llegó al gobierno con el programa de la Revolución Ciudadana del expresidente Rafael Correa, con un programa político que posicionaba a Ecuador en la línea con los gobiernos progresistas de la región, pugnando por emanciparse de la pesada tutela de Washington. Pero este revirtió el camino transitado por Correa y lo hizo sometiéndose vilmente a los mandatos de Washington. Auf der anderen Seite dürfen wir nicht vergessen, dass der Verräter Lenín Moreno mit dem Programm der Bürgerrevolution des ehemaligen Präsidenten Rafael Correa mit einem politischen Programm zur Regierung kam, das Ecuador im Einklang mit den fortschrittlichen Regierungen der Region positionierte und darum kämpfte, sich von der schweren Vormundschaft Washingtons zu emanzipieren. Aber er kehrte den Weg um, den Correa eingeschlagen hatte, indem er sich abscheulich den Mandaten Washingtons unterzog. Se transformó en una derrota, cuyo sacrificio fue ofrendado en una falsa mesa de negociaciones. Pero estamos seguros que más tarde que nunca, no solo los pueblos originarios, sino también las masas populares y sus trabajadores en Ecuador exigirán que se cumplan sus demandas. La unidad del pueblo es imprescindible. Adelante, pueblo ecuatoriano. Wir müssen sagen, dass der Volksaufstand
leider in eine Niederlage verwandelt wurde, deren Opfer an einem falschen Verhandlungstisch geopfert wurden. Aber wir sind sicher, dass später denn je nicht nur die ursprünglichen Völker, sondern auch die Volksmassen und ihre Vertreter und Arbeiter in Ecuador verlangen, dass ihre Erforderungen erfüllt werden. Die Einheit des Volkes ist unerlässlich. Vorwärts, Ecuadorianer! En nuestra América Latina sus pueblos continúan luchando por la paz y la justicia social. En Chile el día de ayer, el presidente derechista Sebastián Piñera, siguiendo el ejemplo de Ecuador, decretaba el estado de emergencia en las provincias de Santiago y Chacabuco, ante las protestas de los escolares por el alza de las tarifas del transporte público, criminalizando las protestas y aplicando una fuerte represión contra los jóvenes. ¡Abajo el gobierno liberal chileno! Abajo! In unserem Lateinamerika kämpfen die Menschen weiter für Frieden und soziale Gerechtigkeit. In Chile hat der rechte Präsident von Chile, Sebastián Piñera, gestern nach dem Vorbild Ecuadors den Ausnahmezustand in den Provinzen Santiago und Chacabuco verhängt, nachdem Schüler wegen steigender Fahrpreise für öffentliche Verkehrsmittel protestiert haben. Die Proteste wurden kriminalisiert und mit starker Repression gegen Jugendliche eingesetzt. Nieder mit der chilenischen neoliberalen Regierung! A nivel internacional, las sanciones y el bloqueo económico incentivadas por Estados Unidos han encontrado eco en la Unión Europea y ha amenazado a Nicaragua en aplicar sanciones, como ya lo ha hecho Estados Unidos, lo que ha sido repudiado por su presidente Daniel Ortega. Pero los pueblos latinoamericanos no se dejan doblegar. Y es así que Cuba y Venezuela continúan siendo los bastiones de resistencia en contra del imperialismo de Estados Unidos, resistiendo el bloqueo económico y avanzando en sus posiciones de lucha. Auf internationaler Ebene haben die von den Vereinigten Staaten verhängten Sanktionen und die Wirtschaftsblockade in der Europäischen Union ein Echo gefunden und Nicaragua mit der Anwendung von Sanktionen gedroht, wie es die Vereinigten Staaten bereits getan haben, was von ihrem Präsidenten Daniel Ortega abgelehnt wurde. Aber die lateinamerikanischen Völker lassen sich nicht besiegen und so sind Kuba und Venezuela weiter die Bastionen des Widerstands gegen den US-Imperialismus, die sich der wirtschaftlichen Blockade widersetzen, indem sie sich widersetzen und in ihren Kampfpositionen vorankommen. Genauso Bolivien natürlich. De los casi 60 años de bloqueo de Estados Unidos a Cuba, la isla muestra notables logros en materia social y cumple varias metas trazadas en los objetivos de desarrollo sostenible. Por otra parte, el gobierno venezolano avanza en sus acuerdos con la oposición de Venezuela frente a las próximas elecciones parlamentarias y a nivel internacional logró una gran victoria histórica al incorporarse al Consejo de Derechos Humanos de la Organización de las Naciones Unidas, aun cuando estuvo enfrentada a una campaña feroz por parte de Estados Unidos y sus gobiernos satélites. 60 Jahre US-Blockade gegen Kuba zeigt die Insel heute bemerkenswerte Leistungen im sozialen Bereich und erfüllt mehrere Ziele, die sie in den Zielen der nachhaltigen Entwicklung festgelegt sind. Andererseits treibt die venezolanische Regierung ihre Vereinbarung mit der Opposition Venezuelas voran,
bei den bevorstehenden Parlamentswahlen und hat durch den Beitritt zum Menschenrechtsrat der Vereinten Nationen UNO auch bei einem heftigen Feldzug der Vereinigten Staaten und ihrer Satellitenregierung international einen großen historischen Sieg errungen. Ante esta aguda situación es imprescindible. Solo ella nos permitirá avanzar por la justicia social de los pueblos y la paz mundial. Solo unidos venceremos. ¡Viva la solidaridad internacional! ¡Viva la solidaridad internacional! ¡Viva! Wir bekräftigen, dass die internationale Einheit der Völker angesichts dieser akuten Situation von wesentlicher Bedeutung ist. Nur so können wir für soziale Gerechtigkeit der Völker und den Weltfrieden eintreten. Nur gemeinsam werden wir gewinnen. Es lebe die internationale Solidarität! Hoch die internationale Solidarität! Hoch die internationale Solidarität! Hoch die internationale Solidarität!